Изеннер, кем кӧрче пу кӧзідігні. Мин пӱӱн пазох ла апарчам позымның блогымны хакас тілінең Сибдей Том. 23 июнь пӱӱн. Парчам иртен тоғысха. Пӱӱнгі минің хысхаҷах чоох тема Геннадий Матвеевич Майорковтаңар. Кичее аның 80 чазын пайрамни таныхтааннар Хубаҷар аалда, Белый Яр тіпчелер аны орыстап, я, Алтай аймағында. Кӧмес-кӧмес мин чоохтап пирерге сағынчам аның, аннаңар позымның пілінізімні, литературадаңар чоох парча. Ол хысхаҷах жанрларда пасчатхан кізі, аның анда хандыр матлама килісче. Хакас таа тілінең, орыс таа тілінең, аның мындағ хайдағ-да иптігі кибелістер аның пар. Хысхаҷах жанрлар. Піди пістің литератураны алза, ол жанрларны, ол жанрны пастаан полған, хайди мин сизінчем, Михаил Еремеевич Кильчичаков. Ол рубаилерді иди адаҷаң полған, рубаилер. Рубаи, кем пілбинче, ол тӧрт строкалығ кибеліс. Аның рифмалары, ӱзінҷі строказы рифмоваться полбинча, ну, ӧӧнінде. Пастағы, ікінҷі, тӧртінҷі строканың рифмалары тӧӧй поларға кирек. А ӱзінҷізі пасха, рифмоваться полбинча. Алай ба тӧрт строказы тӧртінең рифмоваться полча. Кӧбізі сылтаанча рубаидаңар чоохтанза, Омар Хайямнаңар. Че сынап чоохтанза, Омар Хайямның кибелістерін, хайди мин сизінчем, кӧбізі пілбинче. Аны орыс тілінең тілбестіглерін хығырчалар. Че сынында Омар Хайямны хығырарға кирек оригиналда. Оригинал, алай ӧӧн пазылған тілінде тирге кирек, я, ол фарси тілі. Ам ох иртіғ мында. Ол фарси тілі. А фарси тілінең Омар Хайямны хығырған кізі, мин сағынчам, пістің Россияда кӧп ле нимес. Кӧбізі орыс тілінең хығырчалар. Орыс тілінең хығырған тексттер, мин санапчам, ол пасхарах нимелер. Аннаңар хаҷан Омар Хайямны пілчем тіпчеткен кізілерге тоғассам, олар сыбыра орыс тілінең пазылған тексттерді ниме итчелер, че олар тілбестегҷілернің узы тирге кирек, тілбестегҷілер устары. Че хайдағ даа полза, Омар Хайям ол чир ӱстӱне сабланған кізі, аны хостандыра пу рубаи жанры тарап парған прай чир ӱстӱне. Идӧк хакастарға кил парған ол ус. И санапчалар, пістің Хакасияда, хакастарның аразында Михаил Еремеевич Кильчичаков аны пастап салған. Че, но ниме чоохтирға кирек Михаил Еремеевичтеңер, сала сырти. Сынап чоохтаза, аның рубаилері, ол, мин санапчам, чамдых тахпахтар. Сын оңдайынаң чоохтаза, ноға. Мында пілерге кирек тахпахтың пӱдізінеңер, нимедір ол тахпах, анзы, мин сағынчам, алынҷа чоох хаҷан полза полар тахпахтаңар. Че сағам пу хысхаҷах жанр. А тахпах ол андағ ох хысхаҷах жанр. Че ол кибеліс жанры нимес, ол кӧгҷілер сарнап пӱдірген, сарналып пӱдірілген тип чайаачы оңдай. Чайаачы оңдай тирге кирек хакас тілінең, я. Майорковтаңар, Геннадий Матвеевич. Мин вот сынап чоохтаза, сағам аның кибелістерін мында чоохтабаспын. Ӱнетін кинде ал поларым, аның киндеҷек пар. И пірее мин аны хығырам. Че таныхтирға кирек, кичее аның пайрамында кибелістерін хығырғаннар Светлана Семёновна паза Геннадий Чаптыковтар. Олар иккелең ирепчілер. Мин санапчам, хайди олар, кӧңніме кірген, хайди олар хығырғаннар кибелістерні, я, чонға кӧзіткеннер. Санапчам, хаҷан полза кӧзідіглерімде идӧк мин Геннадий Матвеевичтің рубаилерін идӧк мин хығырарым аны. Ӱнетін кӧзідіп чізем. Текстерін кӧзідіп прай, хакас тілінең пазылған узын прай хайди-да аны чоохтап. Че сағам мин таңмалапчам, кичее полған аның тӧреен кӱні, 80 чазы. Мин сыбыра сағынадырбын, хайди кізілер ол ӱзін часха чит полчалар, ол найлы, ну, мурсчам мин, я, ол кізілерге. Вот хайди-да андағ улуғ нимес хысхаҷах таңма. Танығ кичеегі кӱннеңер. 22 июнь. Кем пілбинче, ам сыбыра пілерге кирек, ниме 22 июньда Тӧреен полған хаҷан даа, я, Геннадий Матвеевич Майорков, пістің хысхаҷах жанрда пасчатхан сӧс узы, кибелісчі, поэт тирге кирек, я. Ниме. И санапчам, аның тоғыстарын хайди даа піске пілерге кирек. Че, кем искен, алғыс ползын, паза тоғасханҷа.